Ya Allah, ya Tuhanku, hentikanlah cobaan-Mu, ya Allah. Kolah bantuaknyo. Kolah bantuaknyo, ya Allah. Tuan rumah tagantuang. Tuan rumah tagantuang, ko rumah lah hanyuik. Kolah bantuaknyo, ha. Ha. Ko, ha. Oh, jambatan itu, yo. Itu kita tambah ke Balimbiang, kan, ini? Tu nah, rumah itu lah tagantuang tu. Inilah dunsanak awak, Kota Lubuk Linggau. Iko daerah Batu Busuak. Memang siko memang benar-benar terdampak parah dan juga ada terdapat korban jiwa. Lihat dengan ibu-ibu, dengan saudara-saudara di Lubuk Linggau. Rumah-rumah nan anyuik. Ikolah. Nah, di siko kito akan berikan bantuan dari donasi dari dunsanak awak di Kota Lubuk Linggau. Ikolah bantuak kondisinyo. Ha. Wah, wah. Caia. Hancua. Untara samo Huntap. Siko Untara atau Huntap? Hah? Iyo, rencanonyo samo Huntap kan, Pak, itu Pak Mayor tu dia ngomong. Langsung Huntap orang Huntap kan. Dalam kota. Salah sini ni, tengah ni.